Geleceğim anneciğim. Yarın akşam yanınızdayım işte. Ya haklısın da yeni evin işi bitmiyor ki annem. Ya biliyorsun işte sen babamı biraz daha idare et olur mu? Feyzullah görevde anne. Tamam bak ben yarın her şeyi, bütün evin bütün işlerini halledeceğim. Tamam sonra da yola çıkacağım. Tamam. Hadi sen babama da çok selam söyle. Bak kapı çaldı ben arayacağım seni. Öpüyorum çok. Hadi bay bay. İyi günler. İyi günler buyurun. Bir teknik servis talebinde bulunmuşsunuz. Çamaşır makinesini bağlatmak için. Evet onun için mi gelmişsiniz? Ben yarın 10-11 arası bekliyordum ama. Öyleydi ama çok yakın bir müşteriden çıktık. Orada işimiz erken bitince biz de size uğrayalım dedik. Yarınki rotamız biraz ters olduğu için buraya bugün halledelim dedik. Tamam yani benim için de iyi olur. Buyurun geçin. Teşekkürler. Buyurun koridoru takip edin. Direkt karşıda. Buyurun. Makine burada. Tamam, biz hallederiz hemen. Bir şey ister misiniz? Vallahi bir soğuk su alırım ben varsa. Size zahmet olmazsa ben de bir su alırım. Tamam hemen getiriyorum. Teşekkürler Su Hanım. Pardon benim adımı nereden biliyorsunuz? Nişanlım kayıt yaptırırken kendi adına yaptırmıştı çünkü. Feyzullah Bey, kayıt oluştururken sizin isminizi de vermiş. Evet. Ha öyle mi? Tamam o zaman tekrar kolay gelsin. Sağ olun. Diğer odaları da kontrol et. Evde kimse yoksa başlayalım hemen. Tamam. İyi günler, buyurun. Alo, merhaba. Teknik servis kaydı için aramıştım. Feyzullah Altıparmak adına. Hemen kontrol ediyorum. Kısa bir süre bekleteceğim. Bu arada arkadaşlar geldiler. Sizin bundan bir haberiniz var mı? Hanımefendi, kaydınıza ulaştım. Arkadaşlarımız yarın 10-11 arası sizde olacak. Biz herhangi bir yönlendirme yapmamışız. Sistemde de görünmüyor ama müdürümüzün haberi vardır belki. İsterseniz bir konuşup sizi arayayım. Çok sevinirim. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Ne oluyor ya? Gidip ellerini. Kamera falan yok değil mi? Ben görmedim. Abi Su ne yapıyor acaba ya? Yaklaşık bir gün oldu konuşmuyoruz. Düğün salonu bakıyordur Boncuğun.
Ya beyler, acaba diyorum kır düğünü mü yapsak? Şöyle yeşillikler içinde ha? Hey abi. Hem daha masrafsız olur. Adamlar köstebek gibi dayıoğlu. Her tarafa tünel kazmışlar. Normal oğlum. Bunlar karanlıkta yaşayan acayip mahluklar. Bak, içimden bir ses diyor ki... bunların ana karargahı da burada. Mantıklı. Ne kadar mantıklı? Çok. Sence? Tövbe estağfurullah. Komutanım. Ulan ben senin cibiliyetini be. Çıksana lan karşımıza. Çıksana lan. Ama böylesi daha zevkli. Çık da seni mermi manyağı yapayım, çık. Öyle bir şey yok Tahir. Benim o. Keskin nişancının dilinden keskin nişancı anlar. Önce bir nerede olduğunu bulalım da. Her yerde olabilir. Yerini öğrenmemiz için birkaç atış yapmamız lazım komutanım. Komutanım. Durum nedir Yavuz? Bir grubu hallettik komutanım. Ama başımıza bir tane keskin nişancı çıktı. Çıkaramıyoruz kafamızı. Sıkıştırdı bizi. Görüşümüz yok. Nerede olduğunu bulamıyoruz o yüzden. Tamam Yavuz. Ben her ihtimale karşı destek timleri çıkarıyorum. Eğer aksi bir durum olursa... hava kuvvetleriyle irtibat halinde olacağız zaten. Son çare, işaretleme yapıp bölgeden çıkacaksınız. Gerek kalmayacak komutanım. Halledeceğiz biz. Bu alçakların inine bu kadar yaklaşmışken başarmadan dönmeyeceğiz. Güveniyorum size aslanlarım. Allah yardımcınız olsun. Sağ olun. Efendim Güler? Erdem, müsait misin? Ya aslında pek değil. Bir sıkıntım vardı. Aa, tamam o zaman. Yok, her şey yolunda. Kontrole gittik, iyi geçti. Doktor hiçbir sorun yok dedi. Bebeğimiz gayet iyi durumdaymış. Oh, çok şükür. Çok şükür. Bak, Nazlı da yanımda. O da selam söylüyor. Sen bizi merak etme, tamam mı? Tamam. Tamam Güler. Dikkatli olun. Eve değil mi? Ha, evet, eve. Çok yoruldum, eve geçeceğiz. Efendim buyurun lütfen sultanım. Önden buyurunuz. Aa, gözlerim yaşardı. Yani daha 7-8 ay böyle devam edecek gibi gözüküyor. Alışınız lütfen. Lütfen sultanım lütfen önden buyurunuz. Aman yavaş. Neredesin acaba? Neredesin? Avcı drone'umuz sağlam mı? Maalesef komutanım. Patlamada gitti.
Delik mi o? Nazar boncuğu. Çekmiş mi bir şey bari komutanım? He çekmiş. Bak kara delikleri çekmiş. Gitti kaç bin liralık telefon ya. Komutanım, bu Demirbaş'tan sayılır mı? Demirbaş Lisesi'ne kayıtlı mıydı? İşte yok. O zaman geçmiş olsun. Lan yapılır mı bu be? Of. Hayır ona değil. İçinde çok güzel fotoğraflar, numaralar vardı. Onlara üzülüyorum. Yoksa giden bir telefon olsun canım. Nedir yani? Onları kurtarırız, sıkıntı yok. Sağ ol, Allah razı olsun. Böyle olmayacak. Bu adamı çıkarmak için bir şey yapmamız lazım. Komutanım isterseniz benimkini uzatalım. Hem ucuz bir şey. O ne oğlum? Tarihten kalma. Operasyonlarda bunu kullanıyorum komutanım. Hem pili çok gidiyor. Hem küçük. Hem de mermi yediğinde üzülmüyorsunuz. Şimdi mi söylüyorsun? Hala halledemedin mi şunları? Hadi. Kafalarını çıkaramıyorlar. Bir çıkarsınlar tek tek indireceğim hepsini, merak etme. Acele etsen iyi olur. Bir şey yapmamız lazım. Komutanım benim bir fikrim var. Ben hızlı koşarım. İsterseniz şu karşı duvara bir depar atayım ben. Avcı komutanım da orada yerini bulur hemen. Olmaz, çok riskli. Komutanım yapabilirim. Hem benim lakabım eskiden Rüzgar'dı. Oğlum madem lakabım vardı niye bizi uğraştırdın? Adet yerini bulsun diye komutanım. Hem lakabı Tim koyar. Aferin. Bak şimdi gözüme girdin ha. Daha önce yaptığın şeyleri affettirdin. İki yanlış bir doğru gidiyor vallahi. Komutanım izin verin gideyim. Bu şekilde zaman kaybediyoruz. Hem yerini bulamıyoruz hem de hiçbir şey yapamıyoruz. Böyle oturuyoruz sadece. Eğer dediğin kadar hızlı değilsen dönünce 50 tur koştururum seni. Emredersiniz komutanım. Tamam, dikkat et. Avcı, gözün keskin nişancıda olsun. Hazır mısın avcı? Hazır. Sen hazır mısın? Hazırım komutanım. Hadi amma oyalandınız. Çıkarın kafanızı da deleyim. Hadi bir hamle yapın. Sakın arkana bakma, sadece koş. 3 deyince. 3! Koş, koş, koş! Neredesin be, neredesin be, neredesin? Avcı var mı görüş? Yok komutanım.
Tahir iyi misin? Cevap ver, iyi misin? Komutanım yanına gidelim. İyiyim komutanım, sihirde. Buldun mu avcı? Komutanım, bir şey yakaladım gibi ama tam da emin olamıyorum. Sır olmuş adam. Nasıl sır olmuş? Kaç tane atış attı? Bulun şunu! Ben senin. Komutanım, her yer delik deşik. Hangi delikten ateş ettiği belli değil. Ben onu bir bulayım. Bu delikten aşağı sallandıracağım. Az kaldı. Tahir iyi misin oğlum? Derin değil mi? İyiyim komutanım, iyiyim. Ufak bir sıyrık sadece, dikiş bile gerekmez. Sen yaranı sar. Ona ben karar veririm. Emredersiniz komutanım. Normalde hızlı koşarım ama bugün ne oldu anlamadım. Sende sıkıntı yok. Adam bize çok yakın. Yakalıyor hemen. Yok yok. Tahir bayağı hızlı koşuyor değil mi komutanım? Tabii canım, rüzgar falan, sürtünme yani. Hızlanamadı çocuk. 50 tur koşsun kendine gelir. İyi gizlemiş komutanım. Yoksa hiçbir sniper beni hayatta yakalayamaz. Hayatta yakalamak gibi bir derdi yok zaten. Sus istersen İzmitli. Dikkat! Yok yok. Bunlar normal değil. Ölmüyorlar da. Hayır, yaşadığına şükredeceğine gözünü açar açmaz saldırıya geçiyor hemen. Üf, evet, zombi gibiler resmen ya. Çok sıkıştık, çok. Komutanım. Bir iki atış daha yaptırmamız lazım. Yakalayacağım. İyisin değil mi? İyiyim. İyiyiz. Vaktin varsa Güler ablayı da alıp gelsene. Çay içeriz. Çok güzel şeyler hazırladım. Anne Su mesaj atmış. Gelsenize bir şeyler hazırladım, çay koydum diyor. Gidelim mi? Şimdi mi? Evet, yani bilmiyor büyük ihtimalle hastanede olduğumuzu. Yani evdeyiz zannediyor, hemen geliriz diye. Ne diyorsun? Gidelim mi? Bilmem ki. İyi, gidelim madem. Hem canım çay istemişti. Ay, kurabiye de yanmıştır şimdi o. O zaman geliyoruz diyorum. Yaz yaz. Kontrolden geliyoruz. Birazdan oradayız. Oltaya geldiler. Geliyorlar mı? Aynen. Bir tek doktor kaldı. Şunları hallederim önce, sonra onu da hallederiz. Yıpratma kendini. Bir süre misafirimiz olacaksın. Ama hemen öldürmeyeceğiz sizi.
Sizinkilere bir şans vereceğiz. Allah kahretsin. Komutanım burada tuzak var. Ne tuzağı? Komutanım el yapımı. Hemen uzaklaş oradan. Komutanım nereye gideyim? Nasıl çıkayım? Tahir iyi misin? Tahir! Kardeşim iyi misin? Tahir! Kardeşim! Ses ver! Dur, nereye gidiyorsun? Dur. Ben bir gidip bakayım komutanım, yaralanmış olmasın. Kimse kafasını çıkarmasın. Tahir ses ver! Tahir! Oraya ulaşmanın başka bir yolu yok mu ya? Komutan. Tahir. Kolum sıkıştı komutanım. Betonun altında kaldı komutanım. Çıkartamıyorum komutanım. İyi misin? İyi değilim komutanım. Kemiğim kırıldı. Kanamam var. Çıkmıyor komutanım. Ne yapacağız şimdi komutanım? Gidip çıkarmamız lazım onu. Kan kaybından gider yoksa. O keskin nişancı burada olduğu sürece hiçbir yere çıkamayız. Doğru, önce onu halletmemiz lazım. Tahir dayanman lazım. Ne kadar dayanırım bilmiyorum komutanım. Siz sakın gelmeyin komutanım. Sakın çıkarmayın kafayı komutanım. Tamam, sen sadece dediğimi yap. Hareket etme, kendini yorma. Halledeceğiz biz, tamam mı? Tamam komutanım. Güzel. Elbet gelecekler. Ne durumdasın? Birini ağır yaraladım, can çekişiyor. Diğerleri elbet onu almaya gelecek. Sabırlı ol. Dediğin gibi. Onlar arkadaşlarını asla bırakmazlar. Ne yapıp edip almaya gelecekler. Ölse bile cesedini almaya gelecekler. Anlaşıldı. Allah'ım yardım et Allah'ım. Komutanım. Komutanım. Tahir. Komutanım adamı gördüm komutanım. Nerede? Beni görüyor ama vurmuyor bilerek komutanım. Tarif edebilir misin yerini? Komutanım. Size göre saat 11 yönünde. Beyaz bir de. Çatısı yıkık. Pencere çerçeveleri kahverengi olan komutanım. Anlaşıldı, sen nasılsın oğlum? Şehadete doğru gidiyorum komutanım. Tahir, 10 dakika daha dayan. Yardım istememiz lazım. Erdem Yarbay göndermiştir. 10 dakika daha dayanması lazım. Ya o kadar dayanamazsa? Avcı, sana çok iş düşüyor. O adamı indirmen lazım. O bende komutanım. Ben de seninle geleyim. Hayır. İkimizin birden çıkması çok riskli. Ben tek hallederim komutanım. Dikkatini dağıtmamız lazım. Hazır mısın? Hazır. 3 deyince. 3.
Tahir. Ben yapamayacağım komutanım. Benden buraya kadar. Ne diyorsun oğlum? Dayanman lazım. Komutanım. Benim bir annem var komutanım. Size bu son sözüm. Vasiyetim. Ne derseniz deyin komutanım. Aslen Mardinlidir annem. Uzun yıllardır hiç gitmedi oraya. Eğer bugün ben burada şehit olursam komutanım, götürür müsünüz onu memleketine komutanım? Ne diyeceğiz şimdi komutanım? Tahir düşünme sen şimdi bunları. Komutanım. Ne olur. Bana söz verin komutanım. Söz. Söz. Sağ olun komutanım. Hadi Fethi hallet şunu. Halleder o. Halledecek. Az kaldı Tahir. Dayan kardeşim. Kısıldık kaldık buraya. Çıkamıyoruz. Lafı uzatmayacağım. Rahatla dinleyin. Biliyorsunuz, zor günlerden geçiyoruz. Düşmanlarımız yıllardır peşinde olduğu hain planı devreye soktular. Şu an ülkemizdeki her masum vatandaşın hayatı tehlikede olabilir. Nerede, ne zaman, nasıl saldıracaklarını öğrenmek için şu anda kardeşleriniz zorlu bir mücadele veriyor. Onlara destek olmak için birazdan siz de yola çıkacaksınız. Şunu unutmayın. Ülkemizin bir karış toprağını bile o hainlere bırakmayacağız. Sizlere güveniyorum. Gazamız mübarek olsun. Ne o? Ne o suratındaki gülümseme? Ya anne hani böyle istediğim çoğu şey bir anda oldu ya. Onu düşünüyordum. Ne gibi? Ne gibi? Mesela bir kardeşim olacak. Mesela babam Ateş'le evlenmemize izin verdi. Ha. Sadece istemesine izin verdi.
Bence ne bileyim Verdim gitti diyene kadar bekle derim. Ay yok artık anne, yani adam son anda fikrini değiştirecek değil ya. Kızım babam bu. En son benden kız almak kolay değil diyordu. Bence kafasında kesin bir şey vardır onun. Ay tamam. Ne isterse istesin. Ateş halleder. Allah Allah, bak şunun hallere bak ya. Yani neyse bu konuyu boş ver de. Ay, asıl kardeşimin cinsiyeti ne olacak ya? Kızım daha dur. Çok erken onun için. Ya olmaz biliyorum da. Ya ona böyle bir sürü şey almak istiyorum. Böyle cicili bicili bütün mağazaları böyle yağmalamak istiyorum. Vallahi ben de çok istiyorum. Aslında her şeyde var ama. Hatta seninkiler bile duruyor. Ay anne lütfen ya. Çocuğa eski püskü şeyleri giydirmeyeceğiz herhalde. Tabii ki yenilerini alacağız. Kendine benzettin yani şimdiden çocuğu. Ay tabii ki bana benzeyecek anne. O benim kardeşim. Kime benzeyecek başka? Of, babasının bir tanesi. Yemin ediyorum güneşi özledim. Bolu'dan falan çıkacağız galiba abi. Ya beyler, ben size söylemedim ama bende kalastrafobi var. Ne var ne var? Kalastrafobi. Ha. Kalas görünce dayanamıyorsun yani abi. Yok lan, ne alakası var? Karanlık bir müddet sonra şey yapıyor. Yani sıkışınca korkuyorsun işte. Yok ya, ne korkması? Basıyor işte, basıyor. Böyle gel gitti gibi oluyorum. Sanki normalde çok sakin bir insansın. Beyler, beni yavaştan çıkarın buradan. Bak bana geliyorlar vallahi ya. Keşanlı sakın yapma. Çok az kaldı. İyice bir dolaşalım. Ne var ne yok görmemiz lazım. Bu sessizlik hoşuma gitmedi. Bir iş çeviriyorlar. Yaralıyı kurtarmaya gitmediler. Gidecekler. Yoksa böyle durup arkadaşlarının ölümünü izlemezler. Sen gözünü açık tut. Sağına soluna dikkat et. Belki biri içeri sızmaya çalışıyordur. Yerimi bulmalarının imkanı yok. Yaralının olduğu yere Kişi gönderin. Oraya geldiklerinde hepsine yetemem. Tamam, gönderiyorum.
Böyle avcı olunmuyor. Böyle olunuyor. Yukarısı tamam. Helal sana avcı. Hemen gidip Tahir'i alalım. Geliyoruz Tahir. Gelmeyin komutanım, birileri var. Dayan geldik. Dayan. Tahir geldik. Kaldırın hemen. Kaldırın hemen. Tahir. Çek. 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 İyi misin oğlum? Tahir. Tahir iyi misin oğlum? İyi misin Tahir? Tahir iyi misin? Çok kan kaybetmiş komutan. Durumu çok kötü. Hastaneye sevk etmemiz lazım. Zırhlı araçla çıkaralım. Avcı, Tahir'i acil çıkarmamız lazım. Zırhlı araçların girmesi gerek. Anlıyor musun beni? Ben hazırım komutanım. Konumun nasıl? Gayet iyi komutanım. İyi yer seçmişler. Tüm alanını görüyorum. Tank savarları da görüyor musun? Olumlu. Emrimi bekle. Anlaşıldı. Alan güvenliği sağlanmak üzere. Giriş için hazır olun. Acil yaralımız var. Müdahale için hazır olun. Anlaşıldı. Alana giriş için hazır olun. Birazdan zemini düzeltmeye gidiyoruz. Komutanım, hemen arkanızdaki bina. Tıraşlıyorum ben tepesini. Tamamdır. Burası tamam. Nasıl durumu? İyi değil. İnşallah dayanır. Durumu çok kötü komutanım. Tank savarları imha edildi. Girebilirsiniz. Acil yaralımız var. Tahliye etmemiz lazım. Hemen girin. Anlaşıldı. Yaklaşabildiğiniz kadar yaklaşın. Keskin nişancıyı indirdiler. Tank savarlar da gitti. Zırhlı araçlarla geliyorlar. Peki ne yapacağız? Allah kahretsin. Ne yapacağız? Sakin ol. Sakin.